Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене тӗрлӗ енлӗн пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Общество организацийӗсем, предприятисем, ырӑ тӑвакансем ку таранччен 173 тонна пулӑшу янӑ. Хальхинче инкеке лекнисем вара 60 тонна продукци ҫула тухрӗ. Ҫӗршыври ытти регион тултарнӑ вакунсемпе пӗрлешсе пулӑшу ҫывӑх вӑхӑтра вырӑна ҫитӗ. Ҫак вакунра ҫӑнӑх кӗрпе, улма-ҫырла, ӗҫмелли шыв тата ытти апат-ҫимӗҫ. Пуҫтарнӑ таварсене Луганск тата Донецк халӑх республикисенче пурӑнакансене валеҫсе парӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев черетлӗ пулӑшу ӑсатни эпир пурте пӗрле тӑрӑшнин кӑтартӑвӗ. Пурнӑҫра йывӑр лару-тӑрӑва лекнисене тимлӗх уйӑрни вӗсемшӗн халӗ темрен паха терӗ. Ҫакна ыттисем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Вот такая помощь. Ку Донбаса каякан пӗрремӗш пулӑшу мар. Эпир иртнӗ эрнере ҫеҫ янӑччӗ. Кун пек пулӑшу Чӑваш Енре тата Донбасра пурӑнакансене пӗрлештерет. Ҫак Донецк Республикине нацизмран, йывӑрлӑхран тухма пулӑшмалла. Ҫак Чӑваш Енрен каякан пулӑшӑва Донбасра ӑшшӑн тав туса кӗтсе илессе шанатӑп. Пӗрле туслӑхра вӑй. Чӑваш Ен Донбасс инфратытӑмне тата промышленноҫ пайне ҫӗнетсе вӑй илме те пулӑшмалла. Уявсем иртсен республикӑри ятарлӑ ӗҫ ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе унти лару-тӑрӑва шута илсе ӑна аталанма тӗрев парӗ. Решение о строительстве железнодорожной ветки. Мускавпа Донбаса пӗрлештерекен чукун ҫула 90 ҫул каялла тунӑ. Пулӑшу шӑпах ҫак ҫулпа тухӗ. Гуманитари пулӑшӑвӗ ҫӗршыври ытти вакунсемпе хутшӑнни пӗлтерӗшлӗ. Паян инкеке лекнисене пулӑшма ҫӗршывра пысӑк утӑмсем тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре пурӑнакансем йывӑрлӑха лекнисене хӗрхенеҫҫӗ, яланах пулӑшма хатӗр. Ҫакна та палӑртса хӑвармалла, йывӑрлӑха лекнисене пулӑшма хальхи вӑхӑтра Пӗрле фонд 12 миллион тенкӗ пухнӑ. Ырӑ тӑвакансен сӑваплӑ ӗҫне предприятисемпе организацисем, влаҫра тӑрӑшакансем, Чӑваш Енре пурӑнакансем хутшӑннӑ. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе нимӗнле виҫепе те виҫме ҫук. Эппин, пысӑк нушана чӑтса ирттересси пӗрре те иккӗлентермест. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Молокова, Юрий Марков.